Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa khataman nabiyyin wa sayyidil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir. Ya Rabbi tammim bi khair. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina fid dharain amin. Wa kaifa yuqarraba limunajati man huwa mutalattikhun bil akhdari wan najasati. Fa fil khabari 'anis sadiqil masduqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala إذا كذب العبد تنحى عنه الملكان من نتن ما يخرج من فيه وكيف يصلح هذا اللسان لذكر الله عز وجل فلا جرم لا يكاد يجد مصير على العصيان توفيقا. Kita lanjutkan kajian kita kitab Minhajul Abidin dari Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Al-Ghazali rahimahullahu taala. 144. Baik. Fa kaifa yataqarrabu limunajatin. Jadi kata Imam Ghazali ini masih dalam masalah tentang uqbah at-taubah, tentang taubat. Ya, taubat itu penting. Muqaddimah daripada segala zikir itu taubat dulu. Dan apapun tariqah, nama jenis tariqah, baik tariqah Syaziliyah, Naqsyabandiyah, Qadariyah, Syadziliyah, Syatariyah, seluruh tariqah itu muqaddimahnya taubat. Muqaddimahnya taubat. Kita tengok baik itu tariqah saman juga, tariqah apapun jenis tariqah itu muqaddimahnya itu taubat terlebih dahulu. Kenapa taubat? Ya taubat ini kan pembersihan jiwa. Pembersihan jiwa, pembersihan diri, ya, pembersihan diri daripada najis dan kotoran, pembersihan jiwa daripada hasad, iri, dengki, hasad, fitnah dan lain sebagainya. Maka muqaddimahnya itu adalah taubat. Maka mesti harus seseorang tu taubat terlebih dahulu, baru dia masuk ke jenjang yang disebut dengan tariqah. Baru nanti diamalkan, dia diberikan amalan-amalan untuk mengamalkan zikir dan lain sebagainya. Maka bersihkan dulu hati kita. Nah begitu. Orang makanya apapun yang kita lakukan, bersihkan hati dulu. Ketika hati bersih, semuanya akan selesai. Tapi kalau hati kita bermasalah, apapun yang dibuat orang untuk kita tak ada yang baik. Dan bahkan kita pun selalu mencari-cari masalah dengan orang. Nah itu dia, itu berarti hati kita bermasalah, taubat yang belum. Maka bagaimana engkau mendekatkan diri engkau kepada Allah? Engkau bermunajat kepada Allah, wa huwa mutalatikh, sedangkan engkau bergelimang dengan kotoran dan najis. Takkan mungkin kita bisa munajat kepada Allah, kita dekat dengan Allah sedangkan kita banyak bergelimang dengan najis, bergelimang dengan kotoran, bergelimang dengan najis. Bernajis kita munajat kepada Allah, bernajis kita salat tapi baju kita ada tai ayam. Kita salat tapi sajadah kita ada najis. Mungkinkah? Tidak. Akan terganggu. Bau tai ayam, baju bau tai ayam terganggu. Begitu juga dengan hati. Hati kita susah untuk kita khususkan kepada Allah. Susah hati kita ni kita khusyukkan kepada Allah karena di hati banyak aqdhar wan najasat, kotoran dan najis. Apa najis yang ada dalam hati? Hasad, iri, dengki, sum'ah, itu najis hati namanya. Nah, maka oleh karena itu sebelum seseorang itu bermunajat kepada Allah, yang najis dan kotoran di dalam hatinya tadi hendaklah dia buang. Upaya ustaznya ustaz pula najisnya, buyanya buya pula najis dalam hati itu. Tak senang melihat orang sukses, awak yang gelisah, orang ramai. Itu acara kita kemarin itu, aksi bela Palestin itu bukan tak ada orang yang tak senang, ada orang yang tak senang itu. Apa pula di masjid, ngapa pakai goyang-goyang, nyanyi-nyanyi nasyid pula, ngapa? Ya ada. Itunya tu. Ada orang, bukan semua orang senang, enggak. Buktinya tengok yang hari ini.
Apa yang terjadi di Gaza, banyak anak-anak yang sudah terbunuh, orang-orang menjumpai syahidnya, perempuan-perempuan sudah terbunuh, hancur porak-poranda Palestina, Gaza. Ada yang cuek dan bahkan berani mengatakan Hamas tu tak betul tu. Hamas tu tak betul. Jadi menurutnya Yahudi betul gitu. Utak ke mana engkau? Makanya hidayah Allah, betul kata kawan kita itu, tidak menjamin dengan titelnya, dengan kealimannya untuk menerima kebenaran saudara-saudara Hamas, tapi butuh hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang-orang yang mendapatkan hidayah, pertolongan daripada Allah lah yang bisa melihat, Allah bukakan pintu hatinya, Allah bukakan matanya melihat apa terjadi hari ini di Gaza. Tengok apa yang terjadi di Gaza. Jelas TV menayangkan, media-media cetak menayangkan, di internet pun nampak. Jelas. Mungkinkah kita mendustai itu lagi? Nah. Saya tahu betul dengan Syekhuna Ali Jum'ah. Lama mengaji dengan beliau, kami 4 tahun ngaji dengan beliau. Setiap subuh ngaji dengan beliau. 3 kitab, subuh ngaji 3 kitab. Sahih Bukhari, Mughni Muqtad, Tamhid Imam Al-Asnawi. Kadang Ghayatul Usul. Ganti-ganti terus setiap pagi. Mulai ba'da subuh kami mengaji dengan beliau dahulunya. Jarang Syekh Jum'ah ni mengakui dan ikut kepada sebuah harakah. Pergerakan-pergerakan tu tak mau. Bahkan beliau ni termasuk orang yang anti dengan pergerakan. Tapi kemarin Hamas diserang oleh Palestina itu, beliau mengatakan, "Al-an ana Hamas," kata beliau. Hari ini saya Hamas, kata beliau. Begitulah saking cintanya beliau dengan perjuangan kawan-kawan kita Hamas di Palestina. Nah, kawanan aku nanti awak kan ya Allah ya Karim, apa cara ini? Berapa kali aku tu baru ke Palestina? Langsung pun ke Palestina, mungkin ke Aqsa. Ke Aqsa itu pun payah umrah mungkin. Boleh dicek nanti paspornya macam mana paspornya itu. Maka oleh kerana itu butuh hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk bisa menerima dan bisa Allah nampakkan kepada kita atas perjuangan kawan-kawan saudara kita di Palestina. Membebaskan Aqsa itu kan bukan tanggungjawab kawan-kawan di Palestina saja. Kaum muslimin. Kan itu punyanya kaum muslimin. Lashtadda rihali. Nabi menganjurkan kita untuk rihlah ke sana itu. 3 masjid cuman yang dianjurkan kita memaksakan diri kita sampai ke situ. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Tanggungjawab kita, bukan tanggungjawabnya kawan-kawan Hamas saja. Maka hati-hati kita. Nanti ketika orang-orang kawan-kawan nanti ditanya nanti di yaumil akhirat. Ya malaikat, "Engkau ke mana?" Kecik malaikat. Waktu kawan-kawan kalian dibantai, kawan-kawan kalian dibom, rudal, kalian di mana? Ya, jadi kata awak, ambo sibuk main tuang sawit berapa sekilo ni kebun sawit, sibuk main tuang kau itu. Nah, hati-hati kita. Nah, balik kita ke gaji kita. Wa kaifa yuqarraba bil munajati man huwa mutalattikhun bil aqdari wan najasat. Bagaimana mungkin engkau bisa mendekati Allah sedangkan hatimu penuh dengan kotoran dan najis? Maka kita kalau ada sedikit permasalahan, malas ibadah apa, cuba tengok. Najis sedang banyak mungkin di dalam. Kotoran mungkin sedang banyak. Iblis mungkinlah banyak bersarang di dalam. Fa fil khabaril sadiqil masduq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kata Nabi SAW, "Idza kadzabal 'abdu tanaha anhu al-malakani min nathima yakhruju min fih." Sesungguhnya apabila berdusta seorang hamba, tubaid maka menjauhkan daripadanya oleh malaikat akan pertolongan ma yakhriju min fih, apa yang keluar fitnah, apa yang keluar daripada mulutnya, ai ma yakhruju min famihi. Maksudnya apa? Ketika seorang hamba itu berdusta, maka malaikat jauh daripada mulutnya tadi. Mulut yang dia pakai untuk berdusta tadi. Awak istighfar yo, tapi di hati enggak. Kita zikir yo, di hati enggak. Maka fa kaifa yaslu hadzal lithanu li zikrillah azza. Maka bagaimana mungkin bagus akan lidahmu, bagus oleh lidahmu untuk zikir kepada Allah Subhanahu wa taala sedangkan di dalamnya banyak kotoran.
Hati kau banyak kotor. Hati kita sedang kotor. Hati najis. Lidah memang berzikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi yang hati kotor. Maka oleh karena itu puncak masalah di hati terlebih dahulu. Ketika hati bersih, mulut pun berzikir, hasilnya akan khusyuk. Tapi hati kotor, walaupun mulut berzikir, fa kaifa yasluh. Kita tidak akan menjumpai ketenangan itu di dalam berzikir. Nanti akan kita jumpai nanti. Ada orang yang berzikir, tapi kok berzikir tapi masih gelisah. Berzikir masih gelisah. Sabit nak ikhlas, ikhlas. Sabit dengan tidak ikhlas, dia ikhlas. Sabit tidak dia dengan memahami, dia pahami arti zikirnya. Tapi kenapa gitu? Tengok katanya, di dalam bengkel batin itu perlu. Itu kajian orang tasawuf ini. Fala jarama la yakadu yajidul masiru 'alal isyani taufiqa. Maka mana mungkin bisa berdekatan akan maksiat dengan taufik. Takkan mungkin. Di situ maksiat kemudian taufik di situ juga. Hidayah Allah di situ. Tak akan mungkin. Maka harus bersihkan terlebih dahulu. Ya sama awak semayang tapi baju ada ciri ayam. Mungkin tak khusyuk. Tak mungkin. Tu khusyuk tu. Tak usah kita kaji lagi. Lagi diterima solat atau tidak. Lah jalan nak diterima tu. Ciri ayam. Khusyuk takkan khusyuk. Terbaun tai ayam ni. Terbaun tai ayam. Jadi bagaimana? Buka baju. Bersihkan baju. Nah macam tu juga. Awak salat. Awak berzikir. Tapi di hati banyak maksiat. Di hati masih banyak kotoran. Iri, hasad, dengki, sum'ah. Banyak. Awak berzikir ya. Mungkinkah zikir khusyuk? Takkan mungkin. Maka oleh karena la yadin masiru 'alal isyani taufiqa. Takkan mungkin bersamaan antara maksiat dengan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Awak ni khusyuk tapi semayang Allahu akbar. Di sajadah awak ada ciri cocak. Di sajadah kita ada bangkai, di sajadah kita ada najis, tak mungkin. Wala takhif arkanuhu li'ibadatillahi ta'ala fa inattafaqa fabikadin la halarata ma'ahu wala safwa. Maka disebutkan oleh musannif, maka fa inittafaqa, maka jika sudah bersamaan dia maksiat dengan taufik tadi, la halawa, maka tidak akan ada kenikmatan mengamalkannya dan tidak ada ketentraman dalam mengamalkannya. Nak kan ada tu dah. Gelisah aja badan. Gelisah aja. Boleh berzikirnya. Tapi gelisah. Masya Allah, ada seorang ibu-ibu Palestina yang mendengar anaknya syahid, mendengar suaminya syahid, mendengar cucunya syahid, langsung diangkat tangan oleh sang ibu, langsung membaca doa dengan khusyuknya. Ya Allah, tak getar dia sedikit pun, tak ada risau sedikit pun, tak gundah sedikit pun. Itu memang orang yang yusabbitullah, betul itu. Itu orang yang mantap sekali. Maka saya dengar ada kalam ulama, kalau ingin tahu negerinya wali itu, Gaza Palestina itulah. Kalau ingin tahu kemana, di mana para wali-wali Allah itu berkumpul, di Gaza Palestina itulah. Kan disebutkan dalam Al-Quran, dakwah tauhid, Wahabi meleset. Kan Allah sampaikan dan Allah sebutkan dalam Al-Quran, la khaufun alaihim walahum yahzanun. Itu bukan sembarangan itu, tentara-tentara Qassam tu. Para penghafal Quran, orang-orang yang bagus akhlak. Saya banyak waktu di Al-Azhar berteman dengan orang-orang Gaza, mahasiswa Palestina. Oh, akhlaknya bagus-bagus. Orangnya hafal Quran dari kecil, dari SD, ibtidai sudah hafal Quran. Akhlaknya bagus. Tak ada kita menengok orang Palestina akhlaknya buruk, akhlaknya jelek. Nah, itu buhtanan azimah. Itu tuduhan yang kurang ajar. Perempuan-perempuannya tak bagus hijabnya. Kemudian tauhid. Tauhid apa je tauhid lengku? Apa tauhid lagi? Nabi dakwah tauhid di Makkah, di Madinah Nabi tak dakwah tauhid lagi. Nabi dah dakwah syariat, dah dakwah akhlak di Madinah. Mulai yang dakwah tauhid ngajar orang Islam itu ketika di Makkah. Maka ya ayuhan nas, ai manusia. Tapi ketika di Madinah ya ayyuhalladzina amanu, syariat lagi.
tentang salat, tentang puasa, tentang Jumaat, mulai syariat. Kau dakwah tauhid, tauhid apa? Kadang memang nampak betulnya berkawan-kawan Yahudi itu nampak. Kawan-kawan Yahudi itu nampak. Mudah-mudahan Allah tetapkan kita dalam kebenaran, Allah bimbing kita dan Allah wafatkan kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Wa kullu dzalika li syu'midz dzunub wa tarkit taubah. Penyebab sedemikian itu disebabkan karena mengumpulkan dosa, karena buruknya dosa dan meninggalkan taubat. Nah, itu ni. Dia hati banyak maksiat, hati banyak najis, ya. Iri menengok orang. Orang sukses awak yang iri. Orang membeli oto, kaki awak nang gata-gata. Orang membeli rumah, awak nang tak bisa lolok malam. Itu hati bermasalah. Zikir, dia apa pun banyak zikir, ini takkan mengaruh tu. Imam Ghazali mengatakan, wa kaifa yasluh hadzal lisanu zikrillahi azza wa jalla. Bagaimana mungkin zikir tu akan memberi dampak kepada kita sedangkan di dalam hati itu yang bermasalah. Hati bermasalah. Orang lancar je orang taruhnya. Orang lalu je orang taruh. Awak yang risau hati. Risau, gelisah. Akhirnya segala cara dimainkan. Cara elok nak bisa difitnah lah. Cara fitnah tak je lah. Akhirnya itulah cara yang keji dibunuh dan lain sebagainya. Hati. Semuanya itu hati. Perbaiki hati kita. Apa nak buat bingian ke orang? Rezeki kita sudah diatur oleh Allah. Nak akan ambil rezeki buat orang. Masa kita orang mengaji tak faham, tak yakin gitu. Orang di pasar aja yakin ni. Tengok tu, di pasar tu, deretan tu sama galihnya sadonya tu. Galihnya tomat, bawang, lado. Sampai tu, 50 meter mengalir tomat, bawang, lado. Sebelah ikutnya mengalir tolu sadonya tu. Yakin ni, tak pernahnya cemburu antaranya jadinya. Yakin ni rezekinya ada pula rezeki orang. Tu orang dilapau, orang di pasar ndak mengajinya dah. Awak yang mengaji masa ndak faham kita tentang rezeki. Ndak pernahnya memburu-buruan, dia boleh telusanu busuk mata liko salah kerja. Ndak pernah tu dah tukang. Bahkan ana masih ingat cerita dari Syekhuna Profesor Dr. Sa'id Jawish rahimahullahu taala. Muhaddis Al-Azhar, profesor guru besar Al-Azhar meninggal dunia, sudah meninggal dunia, Profesor Dr. Sa'id Jawish. Beliau murid Syekh Yasin juga Al-Fadani. Beliau masya-Allah tabarakallah, zuhud luar biasa. Beliau bercerita, ada kedai, ini jalan di seberangnya kedai, di sini kedai. Beliau cerita. Jadi orang kedai ini sama-sama buka dengan kedai yang di depan. Habis subuh buka, ni habis subuh buka. Tapi kedai ini sampai jam 11 sudah banyak orang yang berbelanja. Kedai yang di depan dia tu tak ada orang berbelanja dari subuh lagi. Terus datang terus orang di sini. Beliau tutup kedai beliau. Beliau katakan, mohon maaf jangan berbelanja dengan kami. Barang yang kalian cari itu memang ada di kami. Tapi juga ada di kedai yang di depan kami. Lebih elok kalian berbelanja saja di depan kedai itu. Tak usah di kedai kami lagi. Ada di awak yang macam tu? Tak ada. Kalau begitu, janjinya je lah. Siko je lah. Sama barangnya. Nah, itu. Hati bermasalah. Maka dalam bab rezeki, tak usah risau. Dalam bab rezeki, tak usah kita menjelekkan. Sudah diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala tentang rezeki kita. Nah, hati tadi bermasalah. Maka wa kullu zalika, sedemikian itu, takkan tenang kita ibadah, takkan tenang kita untuk munajat kepada Allah, di dalam hati kita masih ada kotoran, dalam hati kita masih ada najis. Apa penyebabnya? Li syu'midz dzunubi wa tarkit taubah. Karena memang dosa ditumpuk-tumpuk kemudian meninggalkan taubat. Nak niat taubat kepada Allah. Maka taubat itu termasuk untuk membersihkan hati. Taubat itu termasuk untuk menetralisir hati kita. Laqad sadaqa man qala, dan sungguh telah benar orang yang mengatakan, idza lam taqwa ala qiyamil lail wa siyamin nahri fa'lam annaka maqbulun qad kabalatka khati'atuk.
Ini yang mengatakan ini Imam Fudail bin Iyad rahimahullahu taala. Idza lam taqwa Imam Fudail bin Iyad, apabila tidak mampu engkau daripada qiyamul lail, solat tahajud di malam hari, begitu juga membaca wirid-wirid, kemudian puasa engkau di malam hari, nak mampu engkau untuk itu, maka ketahuilah bahawa sesungguhnya engkau sedang terikat dengan ikatan yang sangat kuat oleh kejahatan dan kesesatan. Jadi kalau malam tu payah buat tahajud, tu tanda sedang dikabek wak dek maksiat, dek dosa. Siang malih pula berpuasa. Nak ni berpuasa umpamanya dah. Awak yang jarang-jarang puasa sunat kau berarti makbulun. Mukbul qad kabalatka khati'atuk. Kita sedang diikat oleh kesesatan, oleh kejahatan-kejahatan yang ada pada diri kita. Fahadhihi. Maka mudah saja. Dia puak malih pergi mengaji, tanda sedang dikabek oleh dosa. Dia puak malih datang ke majlis ilmu, sedang diikat oleh maksiat. Nah itu aja tanda tu. Nak perlu tanya ke orang, dia apa dan malih dia pergi mengaji kini. Aja tanyalah ke orang lah. Apa tu? Karena kita sedang diikat oleh maksiat. Karena kita sedang diikat oleh dosa. Asani, nah yang kedua ni. Minal amraini, daripada dua masalah ni. Jadi pertama tadi taubat tu mesti ada. Sehingga dengan taubat kita membersihkan hati, membersihkan jiwa, sehingga dengan itu kita akan tenang untuk ibadah kepada Allah. Innama talzamuka taubah lituqbala minka ibadatuk. Engkau hanya saja melazimkan engkau akan taubat itu untuk apa? Lituqbala minka ibadah, supaya agar diterima akan ibadah engkau. Supaya diterima ibadah kita, Rabbaddin. Maka sesungguhnya Allah la yaqbalul hidayah, takkan menerima hidayah sedemikian itu kecuali dengan taubat. Allah Ta'ala tidak menerima apapun ibadah yang kita lakukan sebelum kita taubat kepada Allah. Anna taubata anil ma'asi wa irda'il khusumi fardun lazimun. Bahawa sesungguhnya taubat dari maksiat dan rida terhadap khusumat, itu adalah wajib dan lazim untuk seorang hamba ibadah kepada Allah. Nah, itu dia. Jadi, awak yang ibadah kau wajib taubat dari maksiat. Maksiat tinggalkan. Ya. Tabuiknya lalik apa cara tu? Ya, tak. Tapi aja taubat balik kepada Allah. Tabuiknya balik taubat kepada Allah. Kan kalau ta bukan ba. Kalau tabuik berbeza jawab babuik. Babuik bersengaja. Memang berencana kan? InsyaAllah balik dan dari siku kau cuba lah balik apa pokoknya. Boleh khamar, na'udzubillah. Itu kan ada rencana tu tuban namanya. Yang model itu setelah itu taubat balik. Tak, tu nak bisa tu. Ya, kalau yang tak kemudian bertaubat kepada Allah, ini. Itu kalau seperti itu kita sepelekan syariat namanya. Allati naqsiduha naflun. Ya, supaya Allah terima akan ibadah kita, baik ibadah wajib, begitu juga ibadah sunat. Wa kaifa yuqbalu minka tabarru'ak. Bagaimana mungkin diterima akan kebaikan-kebaikan engkau? Wa dainun 'alaika halun lam taqdih. Sedangkan hutang engkau ketika itu belum engkau bayar. Apa maksudnya? Ya, yang wajib aja ulun selesai taubat ulun wak kerajokan lah nak membuat amalan-amalan sunnah pula. Taubat kepada Allah belum kita lakukan. Sedangkan kita banyak pula melakukan kebaikan-kebaikan. Ulun diterima lah dah karena dianggap kita masih orang yang berhutang. Tunaikan hutang. Bagaimana menunaikan hutang tadi? Dengan cara taubat kepada Allah. Wa kaifa, dan bagaimana juga tatruku li ajlihil halal wal mubah wa anta musirun ala fi'lil muhsarati wal haram.
Bagaimana pula engkau meninggalkan keadaan halal dan mubah sedangkan engkau masih bergelimang dengan yang haram? Takkan ada ceritanya engkau kan beribadat, takkan ada ceritanya engkau mengambil yang halal yang mubah tu dah, sedangkan engkau lebih doyan ke yang haram. Begitu kata Imam Ghazali. Takkan ada ceritanya tu dah engkau lebih menyukai yang halal, yang mubah sedangkan engkau masih bergelimang dengan yang haram. Nah, itu dia. Dan bagaimana mungkin engkau bermunajat kepada Allah, menyeru Allah, memuji Allah sedangkan Allah marah kepada engkau? Awak imunnya, ya Allah, tolonglah kami ya Allah selamatkan. Allah tu berang ke kita. Allah marah kepada kita. Kenapa? Karena maksiat banyak dalam hati kita. Karena kita belum bertaubat kepada Allah. Ghadban. Fahadha zahirun halil usatil musirina alal maksiati wallahu musta'an. Maka itulah keadaan orang-orang yang bergelimang dengan maksiat dan bermula Allah musta'an, itu yang membantu engkau. Maka oleh karena itu apa kuncinya? Taubat itu kunci. Dengan taubat hati bersih. Dengan taubat najis yang ada dalam hati hilang. Dengan taubat ibadah diterima Allah. Dengan taubat ibadah-ibadah sunnah pun diterima Allah. Dengan taubat kita pun mencintai yang halal, menjauhi yang haram. Dengan taubat baru kita munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah metodenya ulama sufi, ulama tasawuf. Muqaddimah zikir, muqaddimah sebuah tarekat itu adalah taubat. Nah itu ya. Jadi istilahnya itulah awak berasihan betul diri kita baru munajat kepada Allah. Ikut tak masih alun taubat kepada Allah lah. Oh, banyak pula minta kepada Allah Ta'ala. Nah itu. Jadi perlu juga kita taubat masal dulu. Maka dalam fikih, buka dalam fikih. Dalam fikih itu kan ada salat sunat istisqa. Salat sunat minta hujan. Dalam mazhab Syafi'i, salat sunat minta hujan tu dianjurkan terlebih dahulu apa? Taubat. Taubat dianjurkan dulu. Diperintahkan oleh wali, diperintahkan oleh pemimpin untuk taubat seluruhnya. Taubat, taubat istighfar, taubat menyesali perbuatan maksiat, taubat berjanji tidak akan melakukan maksiat. Sudah taubat, dianjurkan berpuasa dulu beberapa hari, 3 hari. Setelah itu, dianjurkan bersedekah untuk berangkat. Setelah itu, baru salat, munajat kepada Allah. Allah kabulkan. Jadi memang taubat itu kuncinya dulu. Jadi kalau masih ada hajat-hajat kita yang belum dikabulkan oleh Allah, mungkin taubat tu yang kurang. Maka taubat kepada Allah. Taubat kepada Allah. Banyak-banyak istighfar. Sesali perbuatan maksiat. Berjanji tidak akan mengulangi maksiat itu kembali. Hadza wabillahi at-taufiq. Itu dulu kaji kita. Awak kaji wak itu ya. Kaji taubat, kaji syariat gitu. Jadi kecik kawan mengaji yo ustaz wak ko hendak kamu bawa ke Sarugo dah cik. Jadi ke mana tu kan dibawa ni? Adalah orang tu guru Pak Haji tu ya. Keciknya encak mengaji Jubuya tu lain. Kalau Jubuya tu apa keciknya Pak Haji? Jadi ustaz-ustaz tu nak membawa ke Sarugo besok tu doh cik. Nyo yang membawa awak ke Sarugo guru wak ko aja. Tu guru tu nama leset itu. Pacik saja guru-guru yang memiliki sanad, memiliki keilmuan, jelas tempat belajarnya, jelas siapa gurunya, insya-Allah akan dituntunnya kita ke surga Allah. Bukan berarti harus mengaku lunya masuk ya bieko napunyo je. Rupanya telah meleset jadinya. Ya Allah ya Karim. Mudah-mudahan Allah wafatkan kita dalam keadaan husnul khatimah. Allah masukkan ke dalam surga Allah. Dan kita mudah-mudahan seluruh amal kebaikan kita dicatat bagian daripada asbab kita mendapatkan hidayah, pertolongan, ampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala. Hadza wabillahi at-taufiq. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin.
Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin madal Mustafa Sayyidil mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.